الحمد لله الذي اصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Arèya terrossaghi kajhiyân subuh kadhi sè biyasa. Dhing kaulâ samangkèn abhâkta kètab Minhajul Abidin. Minhajul Abidin ka'dinto wakilna kètab terakhir sè serrat otabâ sè èkarang Imam Al-Ghazali. Minhajul Abidin nèka ca' Madhurâna jhâlânna otabâ carana orèng nyembhâ dâ' Allah Ta'ala. Bânnya'-bânnya' orèng sè nyembhâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbhânna dhing kaulâ ampon abahas akhlak otabâ tata krama sè berhubungan kalabân makhluk Allah. Sè ka'dimma modal awwalla kodhu andi' sifat tarahum neng è dhâlem atè abdhina sareng manossa dâ' makhluk Allah Ta'ala. Samangkèn tata kramana abâ' è dhâlem abhâreng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dhing kaulâ namong ngangkongè lèma' kasempatan. Samangkèn kasempatan ketiga, korang terrang kasempatan keempat, dhing kaulâ panapa bisa bhunten karena insyaallah dhing kaulâ dâ' ka Temporan. Ka kota bisa. Dhâddhi, dhâlem bâkto sè kejjhâ' ka'dinto kodhu èmanfaataghi kalabân sè maksimal mungkin. Samangkèn dhing kaulâ terro abahasa tata kramana abâ' abhâreng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, tata kramana kabulâ, tamaso' abdhina sareng para sadhâjâ, è dhâlem abhâreng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, kuncina. Kuncina. Dhâbuna Imam Al-Ghazali èngghi panèka anyo'on pangapora. Pertama, è dhâlem abâ' asareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tata krama sè palèng pokokna anyo'on pangapora, artèna atobhât è ngatasè sakabbhiyânna kalèrowan bân dhusa. Anapa polana? Ghulâ atanya dâ' sè hadir nèka. Panjhennengngan bâdâ'â sè ta' andi' dhusa dâ' Allah Ta'ala, sè bâdâ nèka? Mon ghulâ bânnya', mon ghulâ. Atanya sè bâdâ nèka. Bâdâ'â sè toju' è ka'anto nèka, sè ta' andi' dhusa dâ' Allah Ta'ala? Enten ngajhu, mon bâdâ bi' ghulâ soro panèbâghi nèka. Bâdâ'â sè hadir sè toju' samangkèn nèka, sè ta' andi' dhusa sakalè ka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Posaè. Manabi panjhennengngan sadhâjâ ampon aromasa bahwa panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto andi' dhusa, andi' kalèro dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bânnè karo sèttong, bânnya' ca'èpon ghi' bhuru akadhi dhusana dhân ghulâ. Maka sè laèn jhughân mungkin samè. Sakabbhiyânna orèng ka'dinto samè. Karena selama bânnè nabi, ka'dinto ta' maksum. Dhâbuna ghuru dhân ghulâ Temporan, Kyai Abdul Aziz, saghus-bhâghussa orèng. Saghus-bhâghussa orèng nèka, sè penting bânnè nabi, karena ta' maksum. Pagghun pernah alako Dhusa. Makkè rowa sakalèyan. Lah, ketika dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ampon ngakonè secara dhahir bân secara batin bahwa abdhina sareng para ajunan sadhâjâ ngaghungè kalèrowan, ngaghungè kaènthèngan, ngaghungè dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hal sè palèng otama kaangghuy èkalako abâ' sebagai bentuk tata krama dâ' Allah èngghi panèka nyo'on sapora ghâllu. Aponapa soalla? Soalla orèng andi' dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala anèka hokomma wajib atobhât dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi misalla ibadah sè laèn, ibadah-ibadah sè laèn kadhi panjhennengngan samangkèn ngajhi tempat ka'dinto, iktikaf tempat ka'dinto, ini kan sunnah. Panjhennengngan asadhâka, panjhennengngan ngosol Al-Qur'an, kan sunnah. Tobhât nèka wajib. Padâna ca'èpon Imam Al-Ghazali, panjhennengngan sareng dân kaulâ andi' otang ka orèng. Andi' otang. Orèngnga ta' ghi-taghiyân. Karena mungkin pertama orèng soghi. Sè nomer dua ta' bhuto. Sè nomer tello' ta' nyaman sè naghi, ca'èpon. Nah, panjhennengngan ta' majâr. Ta' majâr. Tiba-tiba panjhennengngan ka'dinto asadhâka ka orèng tersebut. Ngaghungè otang 1 juta, panjhennengngan asadhâka, asadhâka 100.000 misalnya, sedekah atau kèra-kèra mongghu panjhennengngan lebbi bhâghus ka'dimma majâr otang kaadâ' bân sedekah kaadâ'? Asadhâka nèka sunnah, majâr otang wajib. Dhâddhi panjhennengngan sareng dân kaulâ samè dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, dhusa nèka para rabu sadhâjâ ibarat sèttong kotoran. Kèng ghun karo masalana ta' padhâng ka abâ'. Misalla panjhennengngan sareng dân kaulâ ngaghungè sèttong ghuru sè sanget molja, kèyaè rajâ, sakabbhiyânna orèng parcajâ. Panjhennengngan sareng dân kaulâ ampon èbhurung èlmo sè lowar biyasa, tanpa anyo'on imbalan pa-ponapa. Bahkan karana kèyaè ka'dinto soghi, panjhennengngan sareng dân kaulâ bân kalowarga bisa odi' sabâb alako dâ' orèng panèka, dâ' kèyaè panèka. Pas panjhennengngan acabis ka dâlemma, dâlem kabâdâ'ân panjhennengngan sokona bânnya' dicellot, bâdânna bânnya' dicalathong, lèsan la ta' toman mandi bâu kabbhi. Karna orèng lècèk nèka ca'èpon bâu. Mon bâdâ orèng lècèk sakalèyan, malaèkat karo buru. Anapa? Karna sowarana orèng lècèk nèka bâceng ka malaèkat. Padâ bân dân kaulâ panjhennengngan bân-tabân orèng bâu, kan ngallè. Kèng mon ka malaèkat sè bâdâ ka lècèkka. Pas panjhennengngan acabis, kalerressan kèyaèna parappa'na ghi' attas masjid. Pas panjhennengngan entar ka attas masjid ka dâlem kabâdâ'ân, bânnya' dicellot, bânnya' dicalathong, la ta' mandi misalna. Kèra-kèra sopan napa bhunten panjhennengngan? Ta' sopan. Tata krama bhunten napa èngghi panjhennengngan? Mungkin kèyaèna èngghi. Kèng pangawal ta' kèra bâgi di Pak Senat. Abu coba ka masjid, sampèyan ghedhâ' kabbhi. Di malaèkat sampèyan, abu sampèyan cè' boko-boko, sampèyan ghi' ta' atobhât sampèyan. Dhâddhi, hal pertama sè kodhu èkalako abdhina sareng para ajunan sadhâjâ è dhâlem aghâbây tata krama dâ' Allah èngghi ka'dinto mabânnya' mènta sapora. Anyo'on sapora ka Ghustè Allah. Nabbhi Adam, para rabu sadhâjâ, dhâbuna Imam Al-Ghazali, "Wadhkur hala abina Adam alladzi khalaqahu Allahu ta'ala biyadihi wa nafakha fihi min ruhihi wa hamalahu ila jannatihi ala a'naqil malaikati lam yudhnib illa dzanban wahidan wa nazala bihi ma nazala hatta ruwiya anna Allah ta'ala qala lahu, 'Ya Adam, ayyu jarin kunta laka?'" Ila akhirih. Nabbhi Adam panèka, para rabu sadhâjâ, dhâbuna Imam Al-Ghazali, èbâdhi langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kobâsana Allah. Pas langsung Israfil roh dhâri errohna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas èbâkta dâ' sowarghâ. Dhâddhi Nabbhi Adam ka'dinto ca' kasarra bâdâ è dhâlem sowarghâ. "Wa lam yudhnib illa dzanban wahidan." Ta' aghâbây dhusa salama odi'i, kecuali sèttong dhusa. Nabbhi Adam panèka bâdâ è sowarghâ, nabbhina Allah, alako dhusa ghun karo sèttong. Dhân ghulâ bân panjhennengngan, ma' dhâddhi karo dhâddhi kalèbun. Tadâ', ta' dhâddhi napa. Bânnè nabbhi ta' dhâddhi napa. Rèng sè lao, jhâ' sè ghulâ rèng sè nadhâjâ rèng ghunong. Pas, bânnè nabbhi rèng sè nadhâjâ dhusana po-tompo can ghi' bhuru. Lah Nabbhi Adam nèka sè sèttong dhusa nèka, fanazala bihi ma nazala hatta ila akhirih. Lah Nabbhi Adam nèka kalabân dhusa sèttong èpatoron dhâri sowarghâ. Lah napa polè dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâ è lowar sowarghâ. Dhusana bânnya', bânnè nabbhi. Dâ' remma sè maso'a jhâ' rèng-rèng sèttong dhusa bhâi pakalowar dhâri sowarghâ, napa polè sè bânnya' dhusa. Sedangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala tempatnya sowarghâ. Sè bhâkal apangghi bân Allah lagghu ahli sowarghâ. Mon ahli naraka ta' apangghi sareng Ghustè Allah. Maka dhâri panèka para rabu sadhâjâ, è ka'dinto sebbhuttaghi sèttong kisah menarik. Falaqad balagana an Kahmis ibn al-Hasan annahu qala, bâdâ carèta dhâri Kahmas ibn al-Hasan, toronna Hasan. Annahu qala, "Adnabtu dzanban fa ana abki alaihi mundhu 40 sanatan." Ghulâ nèka andi' sèttong dhusa. Ghulâ nèka toman alako sèttong kakalèrowan. Sèttong dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong, lho. Maka orèng panèka molar nangès anyo'on pangaporah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala mundhu 40 sanatan, saabiddhâ 40 taon. Andi' sèttong dhusa dâ' Allah Ta'ala, sè nangès atobhât mènta sapora abiddhâ 40 taon. Dhân ghulâ bân panjhennengngan dhusana bânnè karo sèttong. Pernahkah dhân ghulâ bân panjhennengngan nangès salama saarè bhenteng bhâi anyo'on sapora ka Allah? Pernah? Pernah dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sajjhâm nangès tengnga malem mènta'aghi sapora dhusa sè bâdâ dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' Allah? Pernah? Ta' pernah manabi dhân ghulâ, ta' pernah bân panjhennengngan. Anèka sèttong dhusa, para rabu sadhâjâ. Sè molar anyo'on pangapora abiddhâ 40 taon. Qila, ponapa dhusana? Ma' tèghâr 40 taon, pola kèng azina, pola kèng matè'è orèng, pola kèng ngèco', pola kèng ngènom khomer, pola kèng ta' abhâjâng. Ponapa dhusana? "Ma huwa ya Aba Abdillah?" Qala, pas adhâbu, "Zarani akhun li fillah." Sèttong bâkto bâdâ bhâreng ghulâ, bhâreng otabâ tarètan fillah, atarètan kèng karana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' andi' hubungan dârâ, kèng karana sakèng bhâghussa hubungan, anèka atarètan. Atarètan fillah artèna kèng karana Allah, arèng-bhârengnga akarana Allah. Bânnè kèng polana calonna DPR, sè saèng, bânnè. Bânnè kèng polana bisnis, bânnè. Kèng polana karana Allah. Sèttong bâkto bâdâ bhâreng sè abhâreng bân ghulâ karana Allah Ta'ala. Fasytaraitu lahu samakan. Pas ghulâ mellè jhuko' kaangghuy bhâreng kasebbhut. Mellè jhuko'. Fa akala, pas adhâ'âr bhâreng ghellâ'. Tsumma qumtu ila ha'iti jari. Pas ghulâ jâgâ, entar ka ghâddhungnga tatangghâ. Wa akhadtu minhu qit'ata tinin. Pas ghulâ ngala' sabâgiyân, sabâgiyân ghi' sapotong ghi' sèng. Manabi dhimèn nèka, bangunan ta' patè bâdâ semmènna. Mon bangunan korang sobung semmènna. Dhâddhi bânnya' abuna. Lah pas ca' kasarra, orèng panèka entar ghâddhung tatangghâ pas ngala' abuna ghâddhung tatangghâ. Fa ghasala biha yadahu. Pas orèng panèka bu sajâ, ngoso' tanangnga kalabân abu karana bânnya' amès jhuko'. Sementara ketika mondhut Tana sè bâdâ è ghedhungnga tatangghâ nèka ta' sempat amin, anyo'on èhlassa, anyo'on ridhâna. La, anèka ka orèng kasebbhut èangghep dhusa. Èangghep dhusa nèka. Ghun karo ghedhung tatangghâ nèka, ghâbây kosat tana. Dhusa nèka. La, sè nangèsè dhusa nèka abiddhâ 40 taon. Pas dâ' remma mon dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sè èkala' bânnè tana sè bâdâ ghedhung, tana sè bâdâ tegghâl, tegghâl sè dumpah nèka. Dâ' remma sè nangèsè nèka. Dhâddhi, anèka tatakramana abâ' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, dhân kaulâ bâdâ hikmah jhughân. Ngaghungè kasempadhân apa sè ènto, karena dhâddhi nga'-paènga' dâ' abâ'. Dhâbuna almarhum Batiyan, dâ' rèng seppo, "Bâ'na mon ghi' bâdâ ngajhi, Cong, ta' osa bânnya', sèttong bhâi, ta' rida kok mon ta' morok." Bânnè kèng terro dhâddhi kèyaè, terro dhâddhi keramat, bânnè. Kèng ma'lè dhâddhi tongarra abâ'. Ma'lè dhâddhi paneggu'na abâ'. Gini ya. Dhâddhi kaulâ bânnè kèng malè sampèyan, kèng nga'-maènga' abâ' gini. Para rabu sè molja. Dhâddhi, tobhât nèka aropa'aghi kunci pertama sè kodhu kalako abâ' è dhâlem aghâbây tatakrama otabâ è dhâlem asareng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ketika abâ' menyadari kalabân saongghun-ongghun, abâ' nèka bânnya' dhusa. Pas polè, dhâbuna Imam Al-Ghazali, anapa ma' tobhât kodhu èpaghâllu, èpakaadâ'? "Liyahsula laka taufiqu ta'ati, fa inna syu'ma dzunubi yurithul hirmana wa yu'aqibal khidlana, wa anna fayyadat dzunubi yamna'u 'anil masyi ila ta'atillahi ta'ala." Orèng lamon andi' dhusa nèka, ta' ètobhât, biyasana dhusa sè èkalako dhâddhi dhâng-addhângnga abâ'. Kaangghuy kenceng bân dhâddhi pèngkotta abâ' kaangghuy semangat alako ta'at ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâdâ orèng rajâ dhusa, karo sengka sè alako ibâdâ. Ma' bisa, karana èaddhângè dhusana bân èpèngkot dhusana. Bahkan è ka'dinto èsebbhuttaghi, sè adhâbu ca'èpon Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad nèka manabi ta' kalèro èmot dhân kaulâ tamaso' tabi'in. Orèng sè odi' è sala sèttong sahabat. Fudail bin Iyad nèka sabâgiyân carètaèpon dhimèn orèng parampok. Sèttong bâkto arampok orèng pas teppa' ka rèng wali. È bâkto rampok pas maot ayat Al-Qur'an. Lah, ayat Al-Qur'an nèka pas maso' ka Fudail bin Iyad. Atobhât, bah, para rabu sadhâjâ. Pas dhâddhi ulama rajâ, Fudail bin Iyad. Masa odi' è lastarèna sahabat. Masyhur nèka Fudail bin Iyad. La anèka adhâbu Imam Ghazali, "Idza lam taqwa ala qiyamil lail," mon bâ'na rèya ta' bisa, ta' kowat, ta' ghellem jâgâ, sengka kaangghuy jâgâ malem. Bânnè ta' terro abhâjângnga tahajjud, kèng ta' ghellem jâgâ. La sengka makè ngèdhing. Ta' lem dhâddhi sè abhâjângnga tahajjud jâ' saè. "Idza lam taqwa ala qiyamil lail," mon sampèyan nèka ta' kowat, ta' bisa alaksana'aghi solat malem, "wa siyamin nahari," ta' bisa sampèyan apasa sunnah. Mon fardhu nèka wajib, la. Mon Ramadan, ya. Apasa sunnah sampèyan sengka. Ta' ghellem dhâddhi, padahal bânnè kèng ta' èkabâlâ bahwa mon apasa neng bulân Rejjeb, ghânjhârânna rajâ. Apasa neng bulân Sya'ban, ghânjhârânna rajâ. Kèng sè apasa ta' ghellem tekka. "Fa'lam annaka maghbulun qad kabbalatka khati'atuka." Kaonèngè, berarti sampèyan ghânèka parappa'na èpèngkot kalabân dhusa-dhusana sampèyan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ta' bisa jâgâ malem, padahal bâ' terro, Makè ngèdhing sengka, otabâ kadhâng ta' ngèdhing. Lè karo kèng parappa'na pèngkot è dhusana, ya. Karena dhusa nèka masengka kaangghuy alako ibadah. Bân dhâddhi lèng-alèng. Orèng ta' kencèng apasa. Bânnè kèng dâ' remma karo. Bânnè kèng ta' ngèdhing pangajiân, kèng la sengka. La sengka sè. Sengka. Berjemaah misalnya. Bânnè ta' onèng jhâ' ghânjhârânna rajâ luar biasa. Rèng berjemaah sobbhu nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, padâna bân molaè maghrib sampè' metto fajjhâr ta' bu-ambu sakalè adzikir ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânjhârân orèng berjemaah sobbhu. Ma' sengka berjemaah sobbhu. Èngghi ghânèka karana bânnya' dhusa. Mangkana panjhennengngan asokkor èparèng istiqomah berjemaah sobbhu. Ghânjhârânna panjhennengngan berjemaah sobbhu nèka dhâbuna Nabi. Padâna bân orèng ta' bu-ambu sakalè neng kitab Riyadhus Shalihin. Molaè dâri maghrib sampè' metto fajjhâr ta' bu-ambu sakalè ibadah. Dhâddhi nèka para bu sadhâjâ, ma' bisa panjhennengngan istiqomah, mungkin dhusana panjhennengngan ta' patè bânnya'. Bânnè kèng ta' èjâgâi sakadhâng, kèng la ta' sengka, ta' aghuli sanè. Dâ' karo rajâ dhusa. Ajân bânnya' dhusa, jân sengka la. Dhâddhi carana dhâbuna Ghazali pertama, kodhu pèngkonna bhâdhân nèka buwâng, malè abâ' semangat dâri ibadah Allah Ta'ala. Sè nomer duwâ', dhâbuna Imam Al-Ghazali, anapa ma' kodhu atobhât ghâllu orèng nèka dâ' Allah Ta'ala? "Innama talzamuka taubatu lituqbala minka ibadatuka, fa inna rabbid din la yaqbalul hidayata, la yaqbalul hadiyata." Anapa dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâbuna Imam Ghazali ma' kodhu atobhât? Polana tobhât nèka wajib dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sopajâ ibadah kalakowan-kalakowan wajib sè èkalako dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa ètarèma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalakowan-kalakowan sunnah sopajâ bisa ètarèma dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana napa? Fa inna rabbid din, saongghuna Pangèran aghâma, Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yaqbalul hadiyata, ta' endâ', ta' kasokan narèma hadiyah. Mon panjhennengngan sareng dhân kaulâ andi' kakalèro, misalnya kalèbunna, andi' kalèro ka bupati, misalnya, otabâ andi' kalèro ka pas sèttong orèng. Panjhennengngan makè ta' mènta sapora ghâmpang. Lepas entar ngèbâ hadiah. La senneng ghânèka. Kan èngghi. Tellasan entar ngèbâ parsel misalnya. La senneng. Senneng kassa'. Karena bisa narèma hadiah. Lepas berri' andi' kalèro panjhennengngan, misal andi' kalèrowan sèttong. Pas berri' Alphard, pèrak, ya. Mon Allah Ta'ala parèngna Alphard bisa, ya. Ta' kasokan. Dhâddhi Allah Ta'ala ta' kasokan narèma hadiah. Ta' bisa soko. Cokop panjhennengngan nyo'on sapora. Sopajâ ibadah-ibadahna dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa ètarèma. Para muslim yang mulia, kadhi ponapa carana samangkèn dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ atobhât? Carana atobhât. Carana atobhât nèka tergantung kakalèrona. Kakalèrona manossa nèka bâdâ tello'. Nomer sèttong, tarku wajibatillahi subhanahu wa ta'ala alaika min sholatin aw shaumin aw zakatin aw kaffaratin aw ghairihima. Fataqdi ma amkanaka minha. Nomer sèttong, dhusana manossa nèka biyasana berhubungan kalabân parkara-parkara sè ampon èwâjibhâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contona, panjhennengngan ta' asolat. Asolat kèng mèlo saparo, ollè saraka'at, la adzan misal. Dhusa kèya, kan? Kèng panjhennengngan misal asolat ollè saraka'at anyama jhâpo' dâ' ka bâkto solat. Mon ta' dâpa' saraka'at, berarti sampèyan ta' jhâpo' dâ' bâkto solat. Pasa wajib, panjhennengngan ta' apasa gara-gara alako sè ta' ghellem. Sè ta' ollè kamoran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ghellem bisa, parjhâlânan bisa, ta' apasa. Ya, pas ta' apasa panjhennengngan, dhusa. Ta' azakat misalnya. Ta' azakat. Panjhennengngan padahal ampon wajib zakat. Ma' ta' azakat, pertama karena ta' onèng misalnya. Pas onèng jhâ' ampon wajib zakat, kodhu nèka. Otabâ èngkaran èman. Bân laènna. Maka carana atobât, dhâbu Imam Ghazali, kodhu qodhoè. Mon panjhennengngan ta' asolat, carana atobât, iyâ abhâjâng ghâllu ghântè'è. Mon panjhennengngan ta' apasa, carana atobât, kodhu apasa ghâllu. Ta' bisa panjhennengngan sareng dhân kaulâ mènta sapora ka Allah Ta'ala, sementara pasa sè èdina ta' èqodhoè. Mon pernah ta' zakat, èngghi kodhu zakat ghâllu. Bârâmpa sabbhân sè ta' èzakatè? Zakat è carana. Pas buru atobât mènta sapora. Anèka kewajiban sè berhubungan kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. والثاني ذنوب بينك وبين الله سبحانه وتعالى كشرب الخمر وضرب المزامير وأكل الربا ونحو ذلك. Sè nomer duwâ' èngghi panèka dhusana abâ' dâ' Allah Ta'ala, sekaligus bân dhusana abâ' bân Allah Ta'ala. Contona, melanggar parkara-parkara sè ampon èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' kan adhingghâl kawâjibhân, samangkèn melanggar parkara sè èpakon jhâuwi. Contona, ngènom khomer, adhâ'âr parkara riba, toju' è masjid dâlem kabâdâ'ân junub, negghu' Qur'an dâlem kabâdâ'ân ta' andi' wudu, misalnya. Ngèdingngaghi saromin, bân laèn-laèn. Nah, anèka dhusa. Dâremma carana, فتندم على ذلك وتوطن قلبك على ترك العودة إلى مثلها أبدا. Manabi panjhennengngan sareng dhân kaulâ alako dhusa-dhusa ghâdhi panèka, maka carana atobât èngghi panèka aromasa kasta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhânjhi kaangghuy ta' malè'è polè. Pas anyo'on sapora dâ' Allah Ta'ala. Sè èmaksod ka'dinto ajhânjhi ta' abâli polè nèka, para rabu sadhâjâ, bânnè ghun karo dhusana nèka. Dhusana, dhusa napa? Sè dhusa misalnya ngènom khomer. Bân parkara-parkara sè sederajat èpon. Sè dâ'-padâ bân nèka, akadhi arasanan, du-ngadu, misal, lècèk, ajhânjhi. Misal panjhennengngan dhâggi' alako kèng ghi' ètèbâni polè. Adhu, mon saka'dinto ta' bisa dhân kaulâ jhâ' dhing atobât, pas la tatemmo malolo bân dhusa. Dhingghâl kaulâ ta' atobât. Ta' sanèka lagghu' ghi' alako polè. Lha nèka oca'na sètan. Dhâbuna Imam Ghazali ta' kènèng toro'è. Panjhennengngan bilâ alako dhusa, anèka kodhu segera atobât. Alako samangkèn, samangkèn atobât. Parsoalan lagghu' alako polè, atobât polè sanèka. Atobât polè. Ta' pa-napa, bhunten. Sè penting jhâ' èkanèyat. Èngghi kèng mon èkanèyat, mon èkanèyat, nyaman cè'-ngoca' dâ' Allah. Èngghi Allah sè onèng. Sè onèng panèka Allah. Dhimèn bâdâ carèta neng kètab nèka. Neng kètab Mukasyafatul Qulub. Bâdâ orèng cè' sennengnga, cè' kasemsemma ngènom khomer. Ta' bisa nèka, kecanduan pon. Ta' bisa. Sèttong bâkto orèng panèka matè. Saamponna matè, tatangghâna sobung sè nyalattaghi. Sobung. Karena orèng nèka èkennal bu'-mabu'ân malolo. Bilâ ghu-lagghu sampè' morèd la bu'-mabu'ân malolo. Ta' la nyala, bhunten. Ngèror bu'-mabu'ân. Saamponna matè, para rabu sadhâjâ, tatangghâna sobung entar, akhèrra rèng binè', sè binè' nèka ngèbâ mayyit nèka sobung sè nolongè. Sampè' kodhu manjhâr. Manjhâr jhâ' pon duwâ' orèng. Èpandi'i dhibi', la sè èpandi'i karena rèng binè' ta' kowat sè ngèbâ. Manjhâr orèng kaangghuy ngèbâ mayyit panèka ka mosollana. Èdhântè'aghi tekka bâ'-kabân, tadâ' entar. Adhu, kèng la tadâ' sè nèser sakalè tatangghâ, ya Allah, dhâddhi ghibâ ka makam. Èghibâ sè binè' manjhâr. Saamponna manjhâr, para rabu sadhâjâ, èsabâ' pangalè manjhâr. Manjhâr ngalè. Èbhendhem. Èbhendhemma. Saamponna èbhendhemma, ghi. Anèka dâpa' ka tempat makam, ya. Anèka kèsah neng Basra. Pas bâdâ orèng wali sè masyhur èkennal neng tempat ghânèka. La, tempat tarakatta neng è ghunong, è ghunong ghânèka. Semma' bân ghânèka. La, ternyata nèka adântè' rèng binè' sè ngèbâ jenazah nèka. Sè majâr dhu orèng. Peddhâng jhâ' adântè'. Akhèr Prabu sadhâjâ samponna ka'dinto èsabâ', èsalat'aghi, èsalat'aghi, èsalat'aghi Nabi orèng. Sè kedua, orèng lakè' sè kedua sè èsèwa, sè èbâjâr sa, pas aparèng onèng ka orèng. Adhu. Kèyaè sè wali rowa toron di attas ghunong nyalat'aghi mayyit, anu. Takerjhât masyarakat kabbhi. Ma' bisa. Ma' bisa pas kasokan nyalat'aghi. Mayu, kah, mon kèyaè rowa la nyalat'aghi, engko' noro' nyalat'aghi gitu. Wah, bânnya' nyalat'aghi Prabu. Polana kèyaè sè terkenal wali nèka nyalat'aghi. Rèng wali nèka bânnè karo lambâ' mangkèn samangkèn bâdâ. Kèng ghun karo dhân ghun panjhennengngan ta' bisa ngennalè. Anapa? Karna rèng wali tadâ' peranti'na, tadâ' pèlèna, tadâ' kantorra, tadâ' seragam, adâ' seragamma. Dhân kaulâ toman èdhâbuwi sèttong kèyaè, tamaso' ghuru dhân kaulâ. È bâkto èajhâk, ngèrèng dhân kaulâ, adhâbu dâ' dhân kaulâ. Sènga' dhisin, jhâ' bân-soroban ka Kè Sahri, ya Allah. Dhâddhi dhân kaulâ tako' ka Kè Sahri. Kan èngghi, rèng wali kan tadâ' seragam, Prabu. Mon kalèbun kan ètemmo, jhâ' potè-potè la kalèbun kan, Pak Guru kan ètemmo. Rèng wali tadâ'. Kèyaè lamon asurbanan ghellâ' kèyaè. Rèng wali tadâ'. Kèng bâdâ samangkèn rèng wali. Lah nèka rèng wali nèka Prabu sadhâjâ, nyalat'aghi. Karana sè wali nèka nyalat'aghi, maka orèng kampong noro' kabbhi. Bânnya' èbendem, Pak. Lastarè ka'dinto, parèman sadhâjâ, sè wali marèksanè ka sè binè'. Karana sè palèng tao kahidupna rèng lakè' anèka ghun rèng binè'. Mon panjhennengngan atanya'a kabiyasa'anna sè lakè', jhâ' atanya ka tatangghâna, atanya ka sè binè'. Sè palèng onèng rèng binè'. Sè palèng onèng rèng binè' iyâ sè lakè'. Karana sè palèng onèng pastè orèng sè semma'. Sè palèng semma' ka orèng anèka pagghun lakè' otabâ binè'. Dhâddhi rèng wali panèka marèksanè. Bu' Nyi, dhân kaulâ saèstona takerjhât malemma mèmpè. È dhâlem mèmpèna lagghu' bhâkal bâdâ'â rèng binè' ngèbâ jenazah. Aghânèka tadâ' orèng sè nolongè, ghun karo kadhibi'. La sè matè ghânèka, sè matè jiyâ kakasèna Allah. Dhâddhi bân toron nyalat'aghi jiyâ. Mangkana orèng wali nèka adântè' Prabu sè amèmpè kamalemma, yâ. Bhâkal bâdâ'â matè. Sè matè jiyâ kakasèna Allah. Sè ngèbâ ghun karo orèng binè' sèttong, sè laèn tadâ' endâ'. Ta' tao jhâ' rèya kakasèna Allah. Sè matè nèka, sè ngènoman arak nèka, kakasèna Allah ternyata. Dhâddhi ghulâ adântè' molè ghellâ'. Pas ternyata sampèyan sè bhunten. Ghulâ atanya ka sampèyan. Anapa orèng nèka ma' ta' endâ' nyalat'aghi nèka? Abâlâ, lakè ghulâ lakona bân arè ka'dinto bu'-mabu'ân. Bilâ metto arè sampè' compo' arè nèka bu'-mabu'ân. Kèng bilâ tengnga malem, bilâ malem, lakè nèka bhunten ta' tèdung, ta' mambu. Bilâ malem. Pertama, bilâ malem kètono nangès ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, abdhina alako dhusa dâ' ajunan, rajâ dhusa dâ' ajunan. Paddhuna naraka ka'dimma abdhina sè èpaso'aghina. Abdhina sadar abdhina rajâ dhusa dâ' ajunan. Abdhina nyo'on pangapora, Ghustè, nyo'on pangapora abdhina. Kèng abdhina ta' bisa anèyat dhing ghu'-lagghu' la terro polè kacanduwân. Dhing malem sadar nangès polè, alako dhusa polè. Terros sanèka. Kacanduwân ngènom khamar. Nangès polè. Dhing pon malem sadar, nangès ka Allah Ta'ala. Bilâ sobbhu ca'èpon, mandi ca'èpon sè binè'. Bilâ sobbhu kanto kèyaè, mandi lakè abdhina. Mandi pas asolat sobbhu berjamaah. Pon arè nèka lho. Bilâ sobbhu, solat sobbhu berjamaah. Lastarè ènto, bu'-mabu'ân polè. Kasemsem. Kacanduwân. Pas nomer tello', kèyaè. Rèng lakè abdhina ka'ènto è compo' mastè bân arè nèka. Bân arè, bân dâteng bu'-mabu'ân. Anèka nyarè na'-kana' jâtèm. Mon ta' sèttong duwâ'. Bân arè. Cè' sennengnga aladhinè na'-kana' yatim. Nyarè nèka. Pon arè nèka. Sampè' abdhina cemburu, can sè binè. Karena lebbi nèser ka ana'na orèng sè yatim tèmbhâng ka ana'na dhibi'. Oh, èngghi, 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 èngghi. Berarti nèka amal sè èkatarèma dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa, para rabu sadhâjâ? Ketika abdhina sareng para rabu sadhâjâ èuji kalabân kasemsem kalabân sèttong kama'siyatan otabâ dhusa-dhusa laèn, jhâ' sampè' pegghâ' pangarebbhân kaangghuy atobhât bân nyo'on pangaporana Ghustè Allah. Nèka para rabu sadhâjâ. Pas sè nomer tello', dhusa nèka èngghi panèka dhusa sè berhubungan kalabân kabulâna Allah. "Watsalitsu dzunubun bainaka wa bainal ibadi." Nomer tello', dhusa sè terjadi antara abdhina sareng para ajunan sadhâjâ otabâ makhluk Allah. "Wa hadza asykalu as'abu." Dhusa nèka sè palèng berrâ'. Mangkana dhân kaulâ sabbhân mator dâ' ajunan, lebbi malarat abhâreng bân makhluk Allah ètèmbhâng abhâreng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dhusa sè èkalako abdhina sareng panjhennengngan sè bân makhluk Allah lebbi berrâ' tobhâddhâ bân lebbi malarat kaangghuy ètarèma saporana ètèmbhâng dhusa dâ' Allah. "Wa hiya aqsamun qad takunu fil mali wa fin nafsi wa fil 'irdi wa fil hurmati wa fid din." Anèka cem-macem para rabu sadhâjâ. Bisa berhubungan dâlem masalah dhunnya. Dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, misalnya toman ngala' artana orèng laèn. Dâ' remma carana mon toman ngala' artana orèng laèn? Maka carana nèka kodhu pabâli ghâllu arta nèka. Kodhu pabâli arta nèka buru mènta sapora ka orèngnga. Mon panjhennengngan nèka mènta sapora kèng artana ta' èpabâli, iyâ ta' bisa sapora. Sampèyan ngala' sapèna orèng, mènta sapora, iyâ kok ngala' sapèna bâ'na. Kèng tadâ' sè èkabelli tellasan. Kemma sapèna, iyâ tadâ', iyâ ta' bisa. Kan ta' bisa, Pak. Kan ta' bisa. Misalnya, jhâ' sakè', jhâ' sakè', ya. Kaulâ dhâddhi bupati. Bâdâ bantuan beras. Nah, kateppa'an bânnya' na' bos sè mènta THR. Kok sè bâgi na' bos rèng dimma rèya? Wah, beras rèng sè lao' rèya, bhâi kana' pola gitu. Misalnya, otabâ kaulâ dhâddhi gubernur misalnya. Nah, otabâ kaulâ dhâddhi napa apa, Ibu? Pas ècèthot sakiloan èbâng, jhâ' mènnya' kita, jhâ' beras, jhâ' napa, ècèthot sakiloan èbâng. Kan hak sampèyan. Hak sampèyan, kan? Ècèthot. Lah, karo ngala' hak orèng laèn, kan? Dâ' remma cara tobat, iyâ kodhu pabâli karo ka sè hak, kan? Ta' bisa sampèyan mènta sapora ka Allah mon hak orèng laèn ta' èpabâli. Karena nèka dhusa bân makhluk Allah. Ta' bisa. Ini kita Imam Ghazali. Pabâli ghâllu bhârâng sè èkala', buru mènta sapora. Iyâ, makè sèra tako' dhusa mon pas karo cokop mènta sapora mono. Kan sanèka. Sè nomer dua, para rabu sadhâjâ, misalnya toman ca'-ngoca' orèng. Pak Sinan nèka, Pak Sinan nèka ghi, orèng bhender-bhender orèng bhâghus. Pas èkoca' bi' sampèyan, Sinan nèka tokang tipu. Sinan nèka tokang sèhèr. Misalnya. Sinan nèka andi' tuyul misalnya ini. Nah, andi' tuyul. Andi' kan maèlang kahormatanna Pak Sinan. Padahal Pak Sinan orèng istiqomah. Orèng bhender-bhender. Ètuduh kalabân tuduhan sè sala. Sè maèlang kahormatanna. Dâ' remma carana mènta sapora? Carana mènta sapora èngghi panèka kodhu narèk dhâbu sè kalowar dâri lèsan dhân kaulâ panjhennengngan. Kodhu tarèk. Dâ' remma cara narèk dhâbu? Ngoca' ka orèng, "Saporana, Ji, sè toman ngèdhing oca' ghulâ bahwa Pak Sinan nèka bi' ghulâ ètuduh tokang sèhèr, andi' tuyul, tokang tipu, bân èn-laènna. Anèka ghulâ lècèk. Ghulâ abâi-ghâbâi. Pak Sinan nèka orèngnga istiqomah, orèngnga bhender, bhâghus, ta' enga' sè èkoca'aghi ghulâ." Anèka nyamana narèk dhâbu. Salama orèng nèka ta' narèk dhâbuna, Maka dhâbuna Imam Al-Ghazali, orèng nèka ta' bisa ètarèma tobhât. Tobhât. Mangkana samangkèn bâdâ istilah, mon bâdâ orèng sala aberri' keterangan, karo bâdâ konferensi pers. Saya minta maaf atas ini, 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 karena saya telah mengatakan begini, begini, sebenarnya saya begini, kan sedikit ya, kan? Lè karo carana tobhât karo, narèk dhâbu nyamana. Abâlâ, dhân kaulâ lècèk, Pak Sinan nèka orèng sè bhendher. Amon ta' narèk dhâbu pas mènta sapora, ta' bisa, kan? Ta' bisa. Anèka carana tobhât para muslim. Mangkana sè berhubungan kalabân makhluk Allah, ca'èpon ghi' bhuru, asykalu wa as'abu. Para muslim sè molja, Manabi panjhennengngan alako dhusa ca'èpon ghi' bhuru, pas sadar bahwa panjhennengngan ghi' kawâjibhân dhuli atobhât. Misalla dhâggi' panjhennengngan pas bâdâ èkoca'aghi sètan, "Ma' atobhât bân lagghu' la dhusa polè lagghu' sèya." Jhâ' wet-rowet ra atèna. Lagghu' ghi' alako dhusa polè bân lagghu'. Dina toro' la motemmo lagghu' dhing para' matè bân atobhât bân. Bân ghi' sehat saja. Obâng ghi' tadâ' sè potè, cè' sakènga. Ota' ghi' sehat, tadâ' sè nyong-ronyo. Dina ghellâ'. Lagghu' atobhât. Nah, anè oca'an sètan nèka, sènga' jhâ' tarèma nèka. Rèng matè nèka ta' dântè' obu' potè, ta' dântè' kè' èto'oten. Sampèyan atobhât pas ngoca' ka sètan, dhâbu Imam Ghazali, "Qul li nafsika, wa qul li nafsika, la'alli amutu qabla an a'uda ila dzanbi hadzihil marrah." Engko' pagghun atobhât, sètan. Pagghun atobhât sèngko'. Arapa polana engko' tako' matè sabellunna sèngko' andi' kasempatan abâli ka kalakowan dhusa rèya. Kan kowang bhâreng saja. Atobhât samangkèn. Anapa? Omor belum tentu dâpa' ka lagghu'. Ca'èpon ghi' bhuru, orèng panèka bilâ metto arè ngènom arak. Kèng dhing sobbhu nyo'on sapora ka Allah. Lha sabellunna metto arè pas matè. Kan matè dâlem kabâdâ'ân atobhât. Lha orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân atobhât, dhâbu Ghustè Nabbhi, padâ bân orèng ta' andi' dhusa. Padâ bân orèng ghi' bhuru lahir dâri rahim orèng seppo binè'. Mon tobhât ètarèma. Dhâddhi sampèyan atobhât, jhâ' ana'na. Atobhât, bagus. Karena Allah Ta'ala ka'dinto ngaghungè sèfat, bâ' ètarèma tobhât dhâri panjhennengngan, pa' andi' bhâghus panyana dâ' Allah bahwa sakabbhiyânna tobhât abdhina sareng panjhennengngan nèka ètarèma. Karena Allah Ta'ala ka'dinto ngaghungè sèfat Al-Ghaffar. Sè èkoca' Al-Ghaffar nèka, "Huwallazi yaghfiru dzunuba ibadihi marratan ba'da marratin." Allah Ta'ala nèka nyapora dhusana, sakabbhiyânna dhusana kabulâna, marè alako sèttong, alako dhusa polè, èmènta sapora, dhusa, nyo'on sapora polè, alako dhusa polè, iki èsapora sareng Allah Ta'ala. Dhâbuna Allah Ta'ala dâlem Al-Qur'an, "Wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima." Nèka nèka jâ' ka bân dhibi', dhusa sanajjhân rajâ pagghun èsapora. È dhâlem atobhât nèka kuncina, èngghi panèka nomor sèttong aromasa kasta. Tobhât nèka aromasa kasta. Sè nomor duwâ', ajhânjhi ta' ngolangana polè. Anèyat ongghu dâ' matè. Parsoalan dhâggi' tabentor tanpa èkanèyat, anèka ujiyân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhuli atobhât polè. Sè nomor tello', anèka kasta nyo'on sapora, ajhânjhi ta' ngolangana polè. Nomor empa', nomor empa', è dhâlem abâ' kasta nèka, anèka kènga'è nèka. È dhâlem kastana abâ' èkatessè dhusa panèka kèng karana ngaghungaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karana tako' kaèlangan dhunnya, otabâ kèng tako' kaèlangan jabatan, otabâ kèng tako' èbâles orèng. Contona. Contona. Panjhennengngan sareng dhân kaulâ misalla ngala' ngala' HP-na takmir masjid. Misalnya, atau bâdâ pengurus masjid, otabâ bâdâ sè masjid, sekolahan. Misalnya dhân ghulâ ghi, bânnè panjhennengngan. Misalnya dhân ghulâ, naudzubillah, misalnya dhân ghulâ ngajhâr è sèttong lembaga. È bâkto ngajhâr, bâdâ HP-na kepala sekolah, bâk ènthèng, èpècowat bi' sampèyan. Bi' dhân ghulâ jhâ' dhân èpècowat. Naudzubillah, èkala'. Dhing bit-abit. Posang kepala sekolah. Posang. Posang-posang. Ètemmo. Karena bâdâ CCTV-na. Oh, rèya sè ngala'. Panjhennengngan kasta. Duh, kasta ko' ngala' HP-na kepala sekolah. Kèng kastana sampèyan, bânnè karana tako', bânnè kèng karana ngaghungaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Tako' èpeccat ta' èpangajhâr. Lah, nèka bânnè tobat nèka. Mon panjhennengngan sareng dhân ghulâ kasta alako dhusa, mènta sapora, bân ajhânjhi ta' ngolana polè, enten, Pak Kepala Sekolah, ghulâ ta' ngala' polè HP-na panjhennengngan. Bânnè ngaghungaghi bân karana tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè tobat nèka. Neng kanto sebbhuttaghi. Bânnè tobat. Ghânèka kèng polana tako' èpeccat dhâddhi ngajhâr neng è lembaga kepala sekolah. Otabâ sampèyan mokol orèng. Kasta sampèyan, ma' kasta, tako' èbâlis. Lah, bânnè tobat nèka. Nokol orèng nèka kan dhusa. Nokol orèng nèka dhusa. Mon panjhennengngan nèka kasta nokol orèng kèng bânnè karana tako' dâ' Allah Ta'ala. Sampèyan nèka nyama tobat nèka. Kèng polana tako' èbâlis. Otabâ misalla, panjhennengngan lopot jhânjhi. Lopot jhânjhi ka orèng. Engko' mon parèng tekka hajhât, ya, bâ'na engko' èpaomrowa. Otabâ engko' mon tekka hajhât, bâ'na engko' èberri'na sepèda. Tolongè engko', ya. Ètolongè. Ah, jhâ' saèngan. La dhâddhi dâ' napa? Dhusa ta' dhusa? Dhusa. Ajhânjhi lopot. Abâ' la kalowar pello sè nolong jhâ' saèngan. Dhusa. Lah, mon panjhennengngan è dhâlem tako'en nèka, èngatè sè lopot jhânjhi, tako' ta' èpèlè polè, bânnè tobat nèka. Kèng mon sampèyan katako'en karana tako' dâ' Allah Ta'ala, la aghâbây dhusa, la tako' sekaligus ngaghungaghi Allah Ta'ala, maka nèka nyamana tobat. Dhâddhi sè èkoca' tobat nèka, intina dhâbuna Imam Ghazali, sèttong aromasa kasta, èngatè sè kalakowan sala sè ampon èkalako. Sè nomer duwâ' anyo'on sapora, sè nomer tello' ajhânjhi ta' ngolana polè, sè nomer empa' hal kasebbhut nèka, kastana kasebbhut nèka. Kastana ghellâ' nèka kèng karana ngaghungaghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kèng karana èman ka urusan dhunnya, bânnè kèng polana todus dâ' manossa, bânnè kèng karana hal sè laènna. Kèng karana ngaghungaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, ampon abâ', ta' langkong, terakhir ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem odi' è masyarakat, ka'dinto mastè bânnya' ujian cobaan. Ujian bân cobaan nèka ta' kodhu sarè, sakadhâng dâteng dhibi' napa polè èsarè. Padâ bân dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ aghâbây roma. Ketika aghâbây sobung cekcekka. Kèng ketika dhâddhi ma' bâdâ dhibi' cekcek dâteng dhibi' amma ka'rowa. Iyâ, kèng lè dâteng ka'rowa, dâteng dhibi'. Tèkos, sampèyan ngombu tèkos, sampèyan sè ngombu tèkos, ma' dâteng tèkos, iyâ jhâ' la ujina. Dâteng dhibi'. Lah, mangkana dhunnya nèka kan tempat ujian. Ketika bâdâ ujian, pasabbhâr. Misalnya dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ katepa'an èuji kalabân kalakowan dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka pabânnya' atobhât. Mangkana dhâbuna Nabi, "Tuhfatul mu'mini al-mautu." Hadiana orèng iman dâ' Allah Ta'ala nèka matè. Anapa matè ma' èkoca' hadiah ka orèng sè iman dâ' Allah Ta'ala? Karana ketika orèng matè nèka ampon ta' rèpot kaangghuy alako sè nyangsara. Rèng matè kan ta' rèpot nyerma bhâbhân. Rèng matè ta' rèpot ngarè'a kan sanèka. Ta' rèpot sè amerrangna hawa napso. Orèng matè nèka ta' rèpot sè merrangna hawa napso. Pas orèng matè nèka ta' rèpot sè amerrangna bân sètan. Ta' rèpot sè amerrangna bân sètan, bebas orèng matè nèka. Mangkana bilâ orèng matè dâlem kabâdâ'ân iman, karo hadiah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana pon selesai aperrang bân sètan, aperrang bân hawa napso, nyangsara sè angghuy nyarè nafkah, ampon selesai. Mangkana ngèrèng adu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ dhâddhi sadhâjâ èparèng kakowadhân kaangghuy selalu masemma' ka Pangèran kalabân menyadari bân nyo'on pangampora ing atas dhusa-dhusa sè ampon èkalako, bân moghâ-moghâ sèdhâ è dhâlem kabâdâ'ân lastarè tobat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kematian sè terjadi dâ' abdhina sareng sadhâjâ aropa hadiah terindah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbi nyo'on ampora. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa tahhirna bika min safana bi a'la darajatil jalali wa sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Wa na'udzubika minan nari. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, wahdina wa najjina minal qawmidh dhalimin, wahdina wa najjina minal hasidin, wahdina wa najjina minal hasidin jahilin, wahdina wa najjina minal munafiqin, wahdina wa najjina minal kadhibin, wahdina wa najjina minal musyrikin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa bil birri wa akrimna bit taqwa wa akrimna bil afiyah. Al-Fatihah.